martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangihonon nami ma ditikion hatam na badiay. Homa na mangukap rohanami di bagasa todim di parbadia. Asataka sutangiho kami jalataka suatu sihami hatam na badiay. Amin. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangiangan, ima epistel Tuminggu Trinitatis, tersurat di buku Rom biddu 5, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 5. Rom biddu 5, ayat sada, sahatu ayat 5. Tapai hutihu ma di bagasar rohata, hujaha ma dihita. Asa dung dipitori hita dalan hapor seaon, mardame mahita dohot debata, marhite-hite Tuhatta Yesus Kristus. Laos marhite-hite ibana do, saut masuk hita tu asini rohana. Hajong-jongatta nuaing dalan hapor seaon, jala taparhatua do dirita, marningot hasangapon ni debata na ita hirimi. Alai lumobi siani dope, ay ita alas sodo nang akka hapor suhon, ala taboto dihorhon hapor suhonido habengeton ni roha. Jala dihorhon habengeton ni rohaido hatauon, jala hatauonido makorhon pakirimon. Alai dang namurak kita bahenon ni pakirimoni, ala nunga di usehon tu bagasar rohata, holong ni rohani debata, marhite-hite todi parbadia, naong ni lehon nai tuhita. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, ngolu na marhasonangan, ido nasay di parsita sa luhut halak. Matsay gudang do usaha na pinatupani jolma, laho mga luluy hasonangan. Alay, tung matsay maol jupang hasonangani. Adong do halak, na pola mamake sudego gonang pikiran na asa anggia niang marhasonangan nguluna. Pola sape adong na menempuh jalan pintas dianggap pantas. Dalan na sala laho mga lului hasonangan. Isarani na mangaton obat-obat terlarang. Dohot akalan na asing. Dohot hape lam tusegana do nguluna. Hasonangat do na niluluan gabero hasusaan na uborat siyan na perjolo. Atong didia do hasonangani. Huria na hinaholongan ni Tuhata, ngolu na marhasonangan, ima ngolu na ginohan ni toddi ni debata. Marhite siya debata di bagasa Yesus Kristus, dapat tita damai sejahtera, hasonangan, dohot las ni roha. Alai nang pesongoni, dang namarlapatan, gabetok tong mulus pardalanan ni nguluta. Boy ta ida kisah ni si Joseph. Ibana sahalak na toktong berusaha mangolu di bagasa kasitongan ni debata, mengadopi gudang tantangan. Joseph dipitnah, dihianati, digadis jala mengadopi akka parukilon. Alai manoktong do ibana di bagasa kasitongan ni debata, na madongani ibana mengadopi ragam ni parukiloni. Huria na hinaholongan ni Tuhata, laos ima nanaing odolhonon ni turpuk jamita sadarion tuhita.
Molotaida sian ayat 1 ayat 2 ni turpukon marhite Kristus gabe masuk kita, gabe mangulu hita di bagasan lomo ni rohani debata. Ido gabe dalam masuk gabe di bagasa Kristus sita. Ido molo dipakai Apostel Paulus di ayat 1 hata asa dung dipitori hita. Di hata Indonesia di dok, kita yang dibenarkan ima gabe di bagasa kadirion ni debata mahita. Saluhut nai ima marhite pakokopon ni debata, marhite Yesus Kristus gabe malua mahita. Gabe malua marlas ni roha doho sudi jolma ala panobusion ni debata. Aha dolas ni rohata. Di ayat 2 takas dialusi. Marhite ibana do saut masuk kita tu bagasa nasini roha. Asini roha ni debata marhite Yesus Kristus ima padidion. Majalo asini roha. Hasesaan sia dosa. Doho marhite hamamate do si taunon ni Yesus. Gabe malua hita nanaing hona uhum ala ni dosai. Ala ni padidion dohot panobusioni ditogu jolmai haruar sia kuaso ni dosa dohot hamatean. Jala marhiteima jolma gabe mangolu di bagasan lomoni rohani debata. Mangolu jala marparange mengambil bagian dalam kehidupan Kristus. Gabe dambe mabiar mengadopi si taonon dohot ragam ni parukilon. Huria nahina holongan ni tuhata namangihu ma si berengotta si ayat 1 ayat 5. Marbengek ni roha di si taonon makorhom mai dilas ni roha. Torop do jolma makilalahon naso diramoti naso disarihod di batango luna molongop lo songgop si taonon. Alanido didok Apostel Paulus manosohot tuhita tahalas soddo hapor suhon. Taba ni hasonangan na pinasahan ni debata hita nunga dipitori dibenarkan marhite hapor seaon ikorade mengadopi ragam ni parukilon. Molo tabereng sibikasi ni suraton natongon marukil marhapor suhod do halak Kriste di Rom sian panggonggomi. Marhite suratomma Paulus mangalehon pangapulion patoguhon rohana sida mangatusi makna ni hapor suhoni makorhon habengeton. Habengeton makorhon hatauon jala hatauon na makorhon pakirimon. Hata hapor suhon kesengsaraan namar lapatad doi akka silas ni roha dohot tekanan di bagasan las ni roha. Dang namadok lomo roha porsuhon manang sihi sahirimom maha porsuhon. Alai marhite ha porsuhoni gabe sada proses di ngolu ni jolma lam tau di bagasan lomo ni roha ni debata. Marhite ido gabe makorhon habengeton ni roha imana di ayat tuli. Bohado hita mampu makalasos si taononon di bagasang nguluta. Adong do jolma na marsakap ro si taono tudirina alus nadang. Alai om mananaing dohonon ni Apostel Paulus. Molo mampu do hita jolma laho mamereng si taononi adong sihirimon manang las ni roha di balik ni si taononi mampu mahita malas ni roha. Buasa gabe las ni roha si taononi ala marhite si taononi gabe partoha pita di las ni roha doh dihasangapon ni debata. Apostel Petrus madok molo partoha pita di si taonon
partoha ma nang dihasangapon ni Kristus. Ima na tersurat di sada Petrus 2 ayat 21-25. Marhite ima dapot tita jala jupak kita las ni roha dohot ngolu na mardame. Jala memang luar biasa do molobarani Apostol Paulus maddok ita alasod do sitaonon kita bermegah dalam penderitaan. Ima sada kondisi ni ngolu na luar biasa di roha nang dipakilalaan. Marsitaonon dang alani ulaw na sala manang gabe jol mana terhukum manang majaloponis alani ulaw katigoran dohot alani guarni Tuhanido. Huria na hinaholongan ni Tuhatta torop do halak Kristen na gagal mangadupi haporsuhon. Pola do adong na manipil siya kaporsyon na mago pakirimon ni nguluna. Alay sebalikna marhite turpukon di pangidohon ikod do gabe margogo jala mampu halak na marukili laho paluahon laho mangapuli akan na marukil songon dia mana pinatupani Kristus di sitaonon na gabe haluaon las ni roha tu saluhut jolma manisia. Alani tung maceta kasma diodolhon turpukor tuhita adong dua hal. Imana perjolo ahadolas ni roha dingulu ni akana persea. Molotasuku sude jolma ahadonani hirimmu dingulum. Sudedo mengalusi au nang sonang mengalami damai sejahtera naing lebih sukses. Alai itung macejo jodo molodung tabain rencana do program alai dang sesuai mardala di bagasang ngoluta jojo magabe tarhirim. Atong molo songoni boy do pehita mangolu di bagasa damai sejahtera na marhasonangan meragam dolas ni rohani hita jolma. Boy do alani sinamot manang arta pangkat dohot jabatan manang alani akayana kon namar parangi na denggan alani dingulu ni hajol mauta terlumobi mahalak batak say adong do aka usaha mangeahilas ni roha na ginuaran na digijangi di ula-ula sa tubodari dohot akana asing HP tung maul situtu jupang ngolu namar hasonangan manang damai sejahtera. Hita naung dipitori marhite Tuhan Yesus Kristus ima naung gabe anak ni debata naung ditobus mangolu di bagasan damai nasiat debata. Kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah. Siala naung mangolu di bagasan damai nasiat debata tapar hatua madirita marningo tasangapon ni debata nata hirimi. Dalalahu majalo hasonangan dohot damai sejahtera di bagasang ngolu Jakob ma Jesus di bagasang ngulum ala marhite sianima dapot pitoran ni Tuhani hita gabe saur dohot debata marhite hite asini rohana songo dia mahalak naung majako Kristusi imana takas manadadirina na pinitoran ni debata di bagasa Jesus jala marhabengeton mengadupi haporsuhon huhut makilalahon padonganion ni debata laho mengadupisa toguma marpakirimon di haluaon na pinatupana rade madalani nguluon di bagasan hasonangan ni roha. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na padua humana ni igil ni turpuko siyak kita. Buhado si kapta moloroha maolon moloro parukilo dingoluta. Paulus maddok alai lobi sianido pe ita ala sodo nakaporsuhon. Haporsuhoni molo dihabengeton di horhonido hatauod doh pakirimon. Haporsuhoni ima songo sada proses di ngolu ni akana porsea laho patakon mendewasakan haporseonna. Didok Apostel Jakobus boto hamuma na makorhon habengeto do
pangujunan na tu haporsia muna imana di Jakub sadai tolu dada nama dok haporsia ni songon parbue ni haporsuhon alai marhite haporsuhoni tarjou doakan haporsea tungolu na marpakirimon ai akan naunggabe anak ni debata ikut do mengadopi parukilon si taonon nang haporsuhon naro sian portibion alai akan marsi hohot marha porseaon dilehot dogogo asa marha sonangan diaka parukilonna alani dada si habiara kaporsuhoni manang si pasidingon alai si adopatta doi mangasahon gogo ni debata marhite haporseaon di bagasan habengeton disima jupak kasonangan ni aka naung majakot Yesus di bagasan nguluna. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na badiai naung saur tutonga-tonga nami disungguli hodo asa manokto kami setia marha porseaon holat tuho nang per jot-jot ro arsak ni roha sitaonon nang parukilon mangonggop ngulu nami unang mamoru pos ni roha nami doho pakirimon nami siala ni akai tungulu nami Tuhan papos roha nami di bagasan todim todi parbadia. Amin.